Witam serdecznie wszystkich wielbicieli tajemnic, teorii spiskowych różnej maści, no i zjawisk nadprzyrodzonych między innymi, no i też szlachty, bo o niej dzisiaj będzie, w zasadzie o arystokracji będzie dzisiaj parę słów. Ja mam świadomość, że masoneria to temat rzeka, ale chciałbym poruszyć właśnie temat związany z królami, książętami, którzy na tronach zasiadali, a również byli masonami, bądź też są masonami. Wiecie, teraz jak wróciłem akurat z Wiednia, no to kwestia jest tego typu, że mogę powiedzieć, że praktycznie żaden władca austriacki nie był masonem. No chyba bodajże tam cesarz Józef był masonem, który, ale to wcześniej jakoś, ale ogólnie w porównaniu do tych innych tronów, moi drodzy, no to nie można, jeśli chodzi o Habsburgów, narzekać. Oni raczej tam z masonerią aż tak się w porównaniu do innych tronów nie kumali. Ale zanim oczywiście przejdziemy do naszego tematu, nie zapomnijcie na samym początku zalajkować, na końcu możecie zasubskrybować nasze dzisiejsze spotkanie. Nie wiem, czy ono się w ogóle w jednym zamknie, bo temat, powiedziałem, jest rzeka. No i przede wszystkim zachęcam też do tego, żeby, moi drodzy, być w gronie wspierających, bo wtedy jako wspierający macie więcej możliwości, możecie e, podrzucać pomysły na sensowne filmy, które Was interesują, a także zadawać pytania w tych live'ach dla wspierających. No, ale nie będę Wam już dłużej przynudzał. Startujemy. Moi drodzy, pierwsze pytanie to jest takie, dlaczego w ogóle monarchowie wstępowali do masonerii? No i spróbujmy sobie wyobrazić coś takiego, że masoneria była swoistego rodzaju międzynarodową dyplomacją w XVIII-XIX wieku, bo wtedy były to czasy, gdy nie istniały jeszcze jakieś organizacje międzynarodowe, nie istniały fora dyplomatyczne, nie istniał w ogóle system kongresów, bo pierwszy kongres, a ten system kongresów w ogóle powstał dopiero po kongresie wiedeńskim, czyli po roku 1815. I tak samo nie istniały jakieś standaryzowane relacje między państwami, więc można by powiedzieć, że masoneria była jedyną praktycznie strukturą, która przekraczała granice państw i granice religii. Na marginesie masoneria ogólnie tworzyła, tak bym powiedział, taką sieć lojalności i wzajemnych zobowiązań między różnymi wpływowymi ludźmi. Tworzyła też kanał dyskusji między dworami europejskimi, czy też międzynarodowy język jakichś symboli i rytów, no a także system rozpoznawania, bym powiedział, swoich, bo były tajemne znaki, hasła, różne rytualne gesty. Monarchowie przede wszystkim widzieli w masonerii takie narzędzie wpływu, narzędzie kontroli elit, dyskretnych kontaktów politycznych, czy jakiegoś przepływu informacji, czy w końcu budowania stronnictw w krajach sąsiednich. No i tak na marginesie, to w XVIII wieku loże były w największych miastach Europy i łączyły osoby, które w normalnych warunkach nie miałyby żadnej szansy spotkać się gdzieś tam na równych prawach. No i dla króla oczywiście masoneria była unikalną okazją do tego, by zbudować osobiste relacje z elitami innych państw. No bo weźmy sobie na przykład księcia pruskiego czy królewicza duńskiego, którzy jadą do Londynu, automatycznie mają dostęp do też tamtejszych lóż. Masoneria mogła utrzymywać kontakt z intelektualistami, z reformatorami, no bo przecież poza lożą rozmowa monarchy z filozofem była, bym powiedział, niewłaściwa. Natomiast w loży te dwie osoby mogły się spotkać w sposób naturalny. Masoneria też mogła wpływać na nastroje społeczne bez oficjalnych narzędzi cenzury. Mogła budować stronnictwa lojalne wobec tronu, bo na przykład weźmy sobie w Skandynawii loże były wręcz narzędziem władzy królewskiej, ale do tego jeszcze sobie dojdziemy, między innymi do tronu Szwecji. W praktyce w ogóle bym powiedział, loże działające poza granicami pełniły funkcję takiego proto-ONZ-u albo proto-kulinarnego klubu ekonomicznego, albo jakiegoś takiego proto-służby dyplomatycznej. No i monarchowie widzieli, że masoneria była bardziej nowoczesna niż ich po prostu kancelarie, dlatego też wstępowali, żeby mieć wpływ, zamiast pozwolić elitom działać samodzielnie. W XVIII wieku książęta i królowie Europy coraz częściej wychowywali się na taki sposób nowoczesny.
bo czytali Voltaire'a, czytali Rousseau, Detroita, Montesquieu'a, uczyli się takiego myślenia racjonalnego, podziwiali naukę, matematykę, architekturę i byli w ogóle uczeni takiego sceptycyzmu wobec fanatyzmu religijnego, który wówczas tam gdzieś krążył. Masoneria odwoływała się praktycznie do tych samych ideałów, bo na przykład odwoływała się do tolerancji religijnej, bo to była taka rewolucyjna idea epoki, ten XIX wiek, do równości braterskiej, która była symboliczna, a nie tylko społeczna. No i do kulturozumu, rozwoju nauki, działalności charytatywnych czy krytyki przesądów. W ogóle można by powiedzieć, że to oznacza, że książęta wstępowali do masonerii, bo czuli się jej naturalnym środowiskiem intelektualnym, bo loża była miejscem, w którym młody książę mógł być potraktowany jak człowiek myślący, nie jak figura jakaś ceremonialna. No weźmy sobie kilka takich przykładów. Na przykład Fryderyka Wielkiego, który był masonem idealnym, on był filozofem na tronie, albo weźmy sobie Gustawa III, który był aktorem, estetą, formatorem i tak naprawdę był to taki idealny profil masoński. No, albo weźmy sobie Edwarda VII, który był europejskim kosmopolitą, był człowiekiem salonów i nauki. W ogóle, żeby stać się masonem, znaczyło to po prostu dla władców wejście do epoki oświecenia i okazanie się jej świadomym uczestnikiem. Władca mógł tak na marginesie zwiększyć własną pozycję polityczną, bo masoneria była też narzędziem prestiżu. W XVIII wieku masoneria była modna, ekskluzywna, elitarna, no i zarezerwowana dla najbogatszych i najinteligentniejszych. Nie była jakąś taką masową organizacją, była bardziej prestiżowa niż Akademia Nauk czy ordery. Wyjątek stanowi na przykład loże masońskie w Stanach Zjednoczonych, no bo to była inna bajka. No ale mówimy o Europie. No i książę czy król, który stawał się masonem, zyskiwał prestiż na całym kontynencie. Okazywał się nowoczesny, oświecony, światowy. Stawał się częścią takiej europejskiej szlachty ponadnarodowej, bym powiedział. Wręcz, no i w XVIII wieku pojawił się taki nowy model monarchii. Pojawił się model króla filozofa, który był taki inspirowany troszeczkę ideałem platońskim, więc monarchowie chcieli być postrzegani jako mądrzy, racjonalni, światli, wrażliwi na naukę i też jako reformatorzy. A masoneria dawała im te właśnie narzędzie, bo ona zachowywała wpływ nad arystokracją, która była w większości masońska. Zachowywała wgląd w nastroje społeczne, bo loże były bardziej szczere niż dworskie raporty. No i budowała zaplecze polityczne, na przykład we Francji i Orleanie. Orleanie współtworzyli własną taką sieć wpływów. Można było też kontrolować elity oficerskie, bo wielu generałów było masonami, zwłaszcza w Prusach i w Rosji. Dlatego monarcha, który nie był masonem, no ryzykował, że będzie postrzegany jako jakiś zacofany, oderwany od Europy, czy w ogóle niezdolny do reform. No, co więcej, w XIX wieku, moi drodzy, następowała też walka z absolutyzmem Kościoła, bo były naprawdę dosyć duże różnice między krajami katolickimi a protestanckimi. Weźmy sobie na przykład kraje protestanckie najpierw, jak na przykład Szwecję, Danię, Prusy, część Niemiec czy Wielką Brytanię. No i w tych krajach Kościół był podporządkowany królowi. Nie było wielkich konfliktów religijnych, no i masoneria nie kolidowała z doktryną protestancką. Dlatego też monarchowie byli często jednocześnie głowami kościoła i wielkimi mistrzami masonerii. No na przykład dajmy sobie takie przykłady. Szwecję, no królowie byli tutaj przywódcami masonerii. Dania, królowie kierowali lożą Zeta. Prusy, przykładowo Hohenzollerowie, budowali masońskie rytuały państwowe i w tych królestwach masoneria była takim przedłużeniem państwa, a nie jej przeciwnikiem. Natomiast jeżeli sobie dla porównania weźmiemy kraje katolickie, takie jak na przykład Francja, Hiszpania, Austria, Portugalia, Włochy, no to tutaj sytuacja była zupełnie inna, no bo Kościół katolicki od roku 1738 wydał ponad 20 potępień masonerii. Dlaczego? No bo masoneria promowała tolerancję religijną, bo nie uznała zwierzchnictwa papieża, bo łączyła katolików, protestantów i Żydów.
bo była postrzegana jako siła liberalna, bo ukrywała swoje rytuały. No i w krajach katolickich loże stawały się taką, bym powiedział, bardziej liberalną pozycją, opozycją. Były miejscem politycznych spisków, były środowiskiem reformatorów walczących o nowe konstytucje. No i dlatego też monarchowie, którzy chcieli reform, wstępowali do lóż masońskich, a którzy chcieli zachować absolutyzm, zwalczali w ogóle masonerię. No i teraz możemy sobie przejść do konkretnych państw i konkretnych władców, żeby sobie zobaczyć, jak ta sprawa wyglądała. Oj, przepraszam, na konkretnych, moi drodzy, przykładach. No na przykład weźmy sobie Wielką Brytanię, która była najbardziej królewska. To była najbardziej królewska masoneria Europy. Na pierwszy rzut weźmy sobie pod mikroskop Edwarda VII. On panował w latach 1841-1910. Co ciekawe, on był członkiem kilku lóż masońskich, bo na przykład inicjację miał w 1868 roku w Oxford University Lodge numer 201, następnie był w Royal Alpha Lodge numer 16 w Loży Królewskiej, a następnie był wielkim mistrzem UGLE w latach 1875 do 1901. To jest też bardzo, bardzo ciekawe. No i Edward VII jako książę Walii nadawał masonerii prestiż dworu królewskiego i wzmocnił jej wpływy w Europie. Weźmy sobie George'a VI. On panował w latach 1895-1952. On był ojcem Elżbiety II, no i on był aktywnym masonem. Między innymi on był członkiem Navy Lodge numer 2612 w Londynie i inicjację miał 2 grudnia 1919 roku. To była loża marynarki wojennej, do której należał szereg oficerów Royal Navy. George VI przeszedł wszystkie 3 stopnie, bo on przeszedł Entered Apprentice, Fellows Craft i Master Mason. To jest też bardzo ciekawe. Czy weźmy sobie w końcu księcia Edwarda Duke'a Kentu, który urodził się w 1935 roku. To jest najwyższy rangą mason Europy i on żyje sobie po dziś dzień. On w loży masońskiej miał funkcję wielkiego mistrza UGLE i on był wielkim mistrzem nieprzerwanie od roku 1967, to jest rekordowo długo, a sam był członkiem Royal Alpha Lodge numer 16, to jest taka loża tradycyjnie związana z brytyjską rodziną królewską, czy Royal Somerset House Inverness Lodge numer 4. To jest też bardzo ciekawe, to jest jedyny z aktywnych członków loży masońskiej właśnie w Europie po dziś dzień. Albo weźmy sobie księcia Augusta Fryderyka, Duke'a Sussex. On był duke'em w latach 1770, ale w ogóle on żył w 1773 do 1843. To był najbardziej wpływowy mason w historii brytyjskiej monarchii. Miał kilka funkcji, bo był wielkim mistrzem UGLE w latach 1813-1843 i on był odpowiedzialny za zjednoczenie masonerii, bo zjednoczył modernizm i starożytną i nowoczesną masonerię w 1813 roku, a był członkiem loży of Friendship numer 6 i loży Alpha Royal Alpha Lodge numer 16. To tak jak mi się udało wyszukać, no ale weźmy sobie jeszcze księcia Walii Edwarda VIII, który żył w latach 1894-1972. On był inicjowany, ale później był nieaktywnym członkiem loży masońskiej i on był w loży Household Bridge Lodge numer 2614. Miał inicjację miał inicjację w 1919 roku, a równolegle też do służby w gwardii. A poprzednik, o którym mówiłem, był na tyle ciekawym masonem, że jemu zawdzięczamy dzisiejszy kształt masonerii angielskiej. Natomiast Edward VIII po zostaniu królem nie powrócił do działalności wolnomularskiej, zwłaszcza nie powrócił po abdykacji.
No jeszcze weźmy sobie z dworu brytyjskiego księcia Alberta Wiktora. On był synem Edwarda VII, żył w latach 1864-1892. No i to był taki mało znany, ale potwierdzony mason, który był członkiem Royal Alpha Lodge numer 16 i jemu nadano stopień Marked Master w Friendship Lodge numer 6. Możemy jeszcze z dworu brytyjskiego sobie wziąć, tutaj trochę ich mamy, możemy sobie jeszcze wziąć księcia Artura, Duke'a Connaught. On żył w latach 1850-1942 i był synem królowej Wiktorii. Był wielkim mistrzem Wielkiej Loży w Kanadzie, w Ontario w latach 1874-1911. No i był w lożach Loża Starożytności, czyli Lodge of Antiquity numer 2. Tam miał inicjację w 1870 roku i później był właśnie wielkim mistrzem loży numer 1. To jest też dosyć ciekawe. Możemy jeszcze wziąć sobie księcia Leopolda, Duke'a of Albany. Lata jego żywota, nazwijmy to 1853 do 1884. On był bratem Edwarda VII i był w loży Apollo University Lodge of numer 357, czyli w Oksfordzie. No i później był Royal Alpha Lodge numer 16. Możemy jeszcze sobie, jak już mówiliśmy wcześniej o Duke'u Kentu, to jeszcze możemy sobie powiedzieć o księciu George'u Duke'u Kentu. On żył w latach 1902-1942. To jest ojciec obecnego wielkiego mistrza. On był członkiem wielu wpływowych lóż, m.in. St. Davis Lodge numer 36 i Royal Alpha Lodge numer 16. Jako ciekawostkę historyczną, jeśli chodzi o kwestię brytyjskiej rodziny królewskiej, to musiałbym powiedzieć, że w XIX wieku brytyjska masoneria była tak mocno związana z rodzinką królewską i arystokracją, że lower class men really entered London lodges before the 20th century. Jak powiedział swego czasu Andrew Prescott, czyli loże były wybitnie elitarnym klubem, a przynależność książąt gwarantowała prestiż całej w ogóle organizacji. No to mamy nasz dwór brytyjski, ale weźmy sobie na tapetę jeszcze inne dwory. Na przykład weźmy sobie Francję. Tutaj masoneria była najbardziej polityczną masonerią Europy, bo mamy dynastię Bourbonów, mamy dynastię Orleanów. No i weźmy sobie na pierwszy rzut Louisa Filipa II Orleańskiego. On nazywany był Filipem Egalité. Żył w latach 1747-1793 i moi drodzy, to był najważniejszy mason spośród wszystkich książąt francuskich. Był wielkim mistrzem Wielkiej Loży Orientu w latach 1773-1793. To była najwyższa funkcja w najpotężniejszej audiencji Francji. No i był też w innych lożach, jak na przykład loża de Chevaliers de la Couronne. Tam miał inicjację w 1767 roku. No i czy loża de la Bienfaisance w Paryżu, tam był aktywnym członkiem, czy loża Wielkiego Orientu. Jak już wspomniałem, Philippe Egalité wykorzystywał masonerię do odbudowy opozycji wobec monarchii Bourbonów, a jego loże stały się centrami myśli takiej oświeceniowej, różnych reform, konstytucjonalizmu, no i przede wszystkim rewolucji. Możemy wziąć sobie również z dworu francuskiego Ludwika Filipa I. On żył w latach 1773-1850. Mówiono o nim w ogóle król obywatel. On był synem Filipa Egalité, masonem znanym, zanim został królem Francji w 1830 roku i był w loży Olympique de la Parfaite Estime. Tam miał inicjację mniej więcej w 1793 roku. To była taka paryska loża muzyków, artystów i politycznie aktywnych młodych elit.
W młodości był lojalny wobec liberalnej, egalitarnej linii swego ojca, a po zostaniu królem w ogóle on się odciął od lóż, aby nie drażnić kościoła i konserwatystów. Możemy też wziąć sobie jako przykład Louisa Filipa i Józefa Orleańskiego, duka de Chartres. Żył w latach 1725 do 1785 i działalnością masońską przygotowywał grunt pod karierę swojego syna Filipa Egalité. Był w lożach takich jak Wielkiego Orientu, to jest dosyć wysoka funkcja, tam miał dosyć wysoką funkcję w Radzie Loży Wielkiego Orientu Francji, czy Loża de la Candeur, jedna z najbardziej intelektualnych lóż w Paryżu, czy Le Course Rencontre, to jest taka loża reformatorów. No i w dużej mierze powiedziałbym promował oświecenie i ideę Montesquieu'a i Rousseau. I sponsorował loże encyklopedystów, fizyków, filozofów i wspierał też reformatorskie projekty, które były wymierzone w absolutyzm. Weźmy sobie jeszcze takich kilka ciekawostek. Jeśli chodzi o dwór Francji, no to można by powiedzieć, że ta masoneria była takim motorem rewolucji, bo w ogóle loże masońskie wpływały we Francji na rewolucję. Weźmy sobie Les Neuf Sœurs, czyli lożę dziewięciu sióstr. To była loża Voltaira Benjamina Franklina między innymi. Weźmy sobie lożę de la Parfaite Union, to był klub reformatorów, czy Saint-Jean de Jeruzalem, to jest taka loża prawników i encyklopedystów, czy La Candeur, tam byli intelektualiści, działacze antyabsolutystyczni, czy w końcu loże de la Clement Amitié, to była taka środowiska, tam siedziały najczęściej środowiska słynnych żyrondystów. No i jeśli weźmiemy sobie rewolucję francuską, to też mamy wielu potwierdzonych masonów, no bo przecież Mirabeau, to on był w loży de la Chevaliers de la Corune, czy weźmy Lafayette'a, który był w loży de la Candeur, czy Dantona, prawdopodobnie on był w loży Les Neuf Sœurs, czyli tych dziewięciu sióstr, ale tutaj źródła są sporne, czy Desmolisa, on miał związki z lożą de la Mité, czy Marata, który nie był masonem, ale jego powiązania były dosyć silne, bym powiedział. Jeśli byśmy mieli wysuwać wnioski na temat lóż masońskich we Francji, czy królów, czy władców Francji, którzy byli w loży masońskiej, no to Grand Orient de France, Wielka Loża Orientu Francji była ideologiczną dżunglą, gdzie narodziły się idee równości, konstytucjonalizmu, no i przede wszystkim też antyklerykalizmu i takiej suwerenności ludu. Wielu w ogóle rewolucjonistów, którzy później głosowali za egzekucją Ludwika XVI, było wcześniej braćmi w lożach Filipa Egalité. Pozostaje zatem pytanie, dlaczego francuscy królowie po 1789 roku byli odsuwani od lóż. No, kilka powodów można by znaleźć, bo przede wszystkim masoneria poparła rewolucję, więc królowie restauracji, czyli Ludwik XVIII czy Karol X uważali ją za wrogą. W ogóle masoneria stała się ostoją liberalizmu i antyklerykalizmu, co było sprzeczne z Bourbonami, a po 1830 roku Ludwik Filip I, choć sam był masonem, widział, że zbyt bliskie związki z masonerią osłabiłyby wersalski autorytet monarchy. No i jaki był tego skutek? No po prostu po 1830 roku żaden król Francji ani pretendent do tronu nie był czynnym masonem. Dotyczy to również Karola X, czy Napoleona III, czy też hrabiów Paryża i Bourbonów hiszpańskich. No, jako ciekawostkę można by porównać tutaj monarchię francuską i monarchię brytyjską, no bo w przypadku Francji ona miała masoneria charakter polityczno-rewolucyjny, w przypadku Wielkiej Brytanii to była dworska i arystokratyczna ogólnie. No i w przypadku Francji ona była raczej świecka, laicka, a w przypadku Wielkiej Brytanii była bardziej proanglikańska. To jest też ciekawe. Stosunek do monarchii też był różny, bo w przypadku Francji była krytyczna, liberalna i antyabsolutystyczna. W przypadku Wielkiej Brytanii ona wspierała tron. Natomiast jeśli chodzi o obecność monarchów w tych lożach, no to we Francji wyłącznie Orleanowie tam przebywali w lożach masońskich, a w przypadku Wielkiej Brytanii aktywny był udział wielu książąt i wielu królów.
No dobra, mamy dwór brytyjski, mamy dwór francuski, a weźmy sobie na warsztat dwór portugalski, bo w dworze portugalskim było najwięcej masonów wśród monarchów katolickich. To jest też ciekawe. Weźmy na przykład sobie Piotra I, który w Brazylii występował jako Piotr I, natomiast w Portugalii jako Piotr IV. On żył w latach 1798 do 1834, był synem Jana VI, był bohaterem niepodległości Brazylii. To był najbardziej znany król mason w świecie takim lusofonicznym. Był w wielu lożach masońskich, na przykład loża Filantropia z Lizbony, tam miał inicjację w 1821 roku, czy loża Humanidade, tam był aktywnym członkiem przed wyprawą do Brazylii, a później zresztą w Brazylii był w loży Comercio de Artes w Rio de Janeiro, czy był w loży Amizade, tam miał stopień mistrza. No i właśnie. Jakie tutaj było znaczenie polityczne masonerii? No bo masoneria, powiedziałbym, pomogła mu w budowaniu sieci poparcia dla tej niepodległości Brazylii w 1822 roku. Tworzył też liberalne kręgi w Portugalii i w Brazylii, a jako cesarz był uważany za protektora masonów. Innym na przykład władcą Portugalii był król Ludwik I z lat 1838, żył w latach 38-1889. Nazywano go królem artystą, czyli nie wiem jak to po polsku brzmiło, rey artista chyba. Był synem Ferdynanda Coburga. On był mniej znany, ale to był taki dosyć dobrze udokumentowany mason, który był w loży na przykład Estela d'Aliva z Lizbony. Tam miał potwierdzoną inicjację. Następnie był mistrzem loży Veneravel Mester, był, tak to ładnie się nazywał, był mistrzem loży w latach 1861-1868. No i był związany także z lożą Montanha. To było takie środowisko konserwatywnych liberałów. W sumie to on był protektorem liberalnych reform. Wspierał modernizację, administrację szkolnictwa, no i popierał też zbliżenie się do Wielkiej Brytanii, bo masoneria była wówczas takim ważnym kanałem dyplomatycznym. Z kolei mamy następnego króla portugalskiego, Karola I, który żył w latach 1863-1908. On był w ogóle zamordowany, został w roku 1908. No, to jest temat kontrowersyjny, ale badano wiele archiwów i potwierdzono jego przynależność do masonerii. Między innymi miał inicjację w 1884 roku jako numer 5583, tak, w ogóle. Miał inicjację w loży A Indade, później w loży Gremio Lusitano miał udział w pracach jako młody książę. On utrzymywał kontakt z lożą Paz Amor. To też jest ciekawe. No i choć nie był tak aktywny jak Piotr I, no to loże stanowiły jego naprawdę zaplecze liberalne, co też przyczyniło się do konfliktu z rosnącym ruchem republikańskim. No, mamy też udział innych członków z tej dynastii Braganza, no bo weźmy sobie Ferdynanda II, męża królowej Marii II. On prawdopodobnie był inicjowany w loży niemieckiej Zur Einigkeit, miał kontakty z masonerią i pruską, i portugalską, no ale w tych GOL, aktywach GOL, no to brak jest tam jednoznacznych dowodów na jego przynależność portugalską. No, może dlatego, że część tych archiwów w ogóle spłonęła w 1910 roku. No weźmy sobie infanta d'Augusto, który żył w latach 1847-1889. To jest taki dosyć ciekawy, udokumentowany członek loży Trigulo. On też tam miał stopień mistrza, czy weźmy infanta Luisa Filipa. Żył w latach 1887-1908. Był synem Karola i on został zamordowany wraz z ojcem. On był sympatykiem loży Tolerancja, no ale w ogóle jest brak dowodów jakichś takich na jego inicjację. Pytanie, dlaczego w Portugalii było tak wielu monarchów masonów? Być może dlatego, że liberalna rewolucja w 1820 roku była w ogóle prowadzona przez masonów w Portugalii i masoneria stała się wręcz instytucją państwową. W XIX wieku w ogóle większość elit, czy to ministrowie, czy generałowie, czy dyplomaci należała do jakichś tam lóż masońskich, no i monarchowie chcieli mieć wpływ na liberalne i konstytucyjne reformy. Jeśli chodzi o, ja powiedziałem o tych źródłach GOL, co to w ogóle jest,
No, najbardziej wpływową lożą w Portugalii była Grand Oriente Lusitano, czyli GOL. Ona istniała od roku 1733 praktycznie do dziś i to jest najstarsza audiencja masońska na Półwyspie Iberyjskim. W 1910 roku w ogóle obalono monarchię w Portugalii. Dlaczego? Być może dlatego, że ruch republikański w większości był masoński i właśnie ta loża Grand Oriente Lusitano poparła rewolucję z 1910 roku, a monarchia portugalska miała wtedy poparcie jedynie części konserwatywnych lóż. Takim paradoksem tutaj jest to, że monarchowie Braganza korzystali z masonerii w XIX wieku, ale ostatecznie ruch, który współtworzyli, doprowadził do końca ich dynastii. No dobra, mieliśmy Portugalię, no to weźmy sobie jeszcze też również i Hiszpanię. O, ja myślę, że się nie wyrobimy z wszystkim dzisiaj, bo to jest na przynajmniej 2 godziny albo i nawet więcej, wszystkie dwory, żeby omówić, no ale jakoś sobie możemy spokojnie, żeby Was nie zanudzać, o pewnych rzeczach poopowiadać. Jak nie zapomnieliście zalajkować, to jeszcze zalajkujcie, żebyście nie zapomnieli. No dobra, ale weźmy sobie Hiszpanię, czyli mamy w Hiszpanii Bourbonów. Oj, przepraszam. Ta masoneria, a monarchia hiszpańska, ja bym powiedział, że to jest taka ciekawy temat, no bo w Hiszpanii masoneria była przez stulecia oficjalnie zakazana i często też krwawo była zwalczana. Hiszpańscy monarchowie, szczególnie z dynastii Bourbonów, byli w większości zdecydowanie antymasońscy, zwłaszcza od czasów kontrrewolucyjnych. Jednak w XIX wieku część pobocznych gałęzi dynastii miała masonów lub osoby z masonerią takie sympatyzujące, zwykle związane z liberalną opozycją. No i teraz weźmy sobie konkretne przykłady, bo weźmy sobie monarchów Bourbonów, którzy teoretycznie byli generalnie antymasońscy, ale na przykład weźmy sobie Ferdynanda VII, żył w latach 1784-1833. Tu mamy masonerię, która została uznana za wroga państwa. To był jeden z największych prześladowców masonerii w Europie. W 1824 roku wydał w ogóle Pragmatica Sanction contra Sociedades Secretas e Logias Masonicas. To był taki dokument zakazujący masonerię, bycia w masonerii pod karą śmierci. Albo weźmy sobie Izabelę II, która żyła w latach 1830-1904. Ona sama nie była masonką, natomiast jej rządy były pełne walk politycznych, w których masoneria popierała frakcje liberalne i progresistów przeciwko dworowi. No i w 1868 roku masoneria poparła rewolucję La Gloriosa, która w ogóle obaliła Izabelę II. No albo weźmy sobie Alfonsa XII, Alfonsa XIII, Juana Carlosa I czy Filipa VI. Tutaj mamy brak jakichkolwiek dowodów na przynależność do masonerii. Między innymi na ten temat nie wypowiadają się albo nie mówią w ogóle. Wydali na przykład Grand Loja de España, wydała oficjalne oświadczenie, że te postaci nie były nigdy masonami. No i tak samo badacze masonerii, tacy jak Ricardo de la Cervera, czy Ferrer Benimini, czy Javier Otaola, też wypowiadali się, że te postaci nie były. Także tutaj mamy czystą kartę, jeśli chodzi o Hiszpanię w dużej mierze, jeśli chodzi o władców, o monarchów. I mimo licznych teorii spiskowych nie ma ani jednego dokumentu, który łączyłby tych władców z lożami hiszpańskimi albo z lożami zagranicznymi. Właśnie, jakie były powiązania masonerii z takimi pobocznymi członkami z dynastii Bourbonów? No bo weźmy sobie Antonię Marię Philippe de Orleans, to był książę Montpensier, on żył w latach 1824-1890. Był w linii Bourbonów orleańskich powiązanych z Hiszpanią. Był członkiem na przykład loży La Unión Andaluzja w Cadiz. Miał taki ryt, był w takim rycie masońskim, ciekawym, katolickim rycie hiszpańskim. To był oddział Wielkiego Wschodu Hiszpanii. No i blisko był związany z liberalnymi elitami Cadixu w czasie regencji generała Espartero. Mamy też kilku innych infantów hiszpańskich w XIX wieku, w których powiązania były z masonerią. Byli jakoś tam powiązani z masonerią, ale nie ma jakichś dokumentów na temat ich inicjacji. No weźmy sobie infanta
Francisco de Paula de Borbona. Żył w latach 1794-1865. No i tutaj istnieją liczne listy korespondencji z liberałami masońskimi w Katalonii, ale brak jest jakichś dowodów inicjacji, ale udokumentowane są na pewno sympatie liberalne. Weźmy sobie też infanta Enrico de Borbona in Castelvi. On żył w latach 1848-1894. On był znany jako przeciwnik ultrakatolickiej frakcji dworu. Był też podejrzewany o inicjację w jednej z lóż Madrytu w latach 1870-1873, ale nie figurował w żadnych rejestrach. No i historycy masonerii, tacy jak Benimeli czy Otaola, w ogóle odrzucają jego przynależność. Natomiast weźmy sobie jeszcze też infanta Antonio de Orleans i Bourbona Orleańskiego. On żył w latach 1824-1870. On był związany z kręgami liberalnymi Barcelony. No i udział w spotkaniach masońskich, tutaj bez jakiegoś obrzędu inicjacji, możemy się tutaj też przy tej postaci dopatrzeć. No właśnie, dlaczego masoneria miała wpływ wśród pobocznych tych linii gałęzi Bourbonów? No bo liberalna opozycja wobec dworów, czyli Bourbonowie, byli konserwatywni, natomiast liberalni książęta szukali jakichś alternatywnych środowisk politycznych. Wielu hiszpańskich arystokratów w ogóle w XIX wieku emigrowało, na przykład do Londynu, Paryża czy do Kadyksu, który był takim miastem dosyć liberalnym i masońskim. Tamte kontakty z masonami były powszechne. Poza tym w Hiszpanii loże oficerskie były ważnym środowiskiem dyskusji wielu reformatorów, reformistów. Co więcej, powiem Wam, że tutaj w Hiszpanii były dosyć znaczne wpływy francuskiej masonerii Wielkiego Wschodu, która była liberalna i przede wszystkim antyklerykalna. Teraz weźmy sobie kilka takich rzeczy. Było kilka takich lóż, które ogólnie brały, gdzieś tam działały przy Bourbonach albo w otoczeniu Bourbonów. No weźmy sobie taką lożę La Unión Andaluzja z Kadyksu. To była loża, do której należał książę Montpensier w rycie francuskim w Wielkim Wschodzie Hiszpanii. Weźmy sobie też lożę Luz de Cádiz. Tam liczni arystokraci, liberałowie przebywali. Ona była powiązana z liberalną frakcją La Gloriosa z 1868 roku. Czy trzecia taka loża, gdzie tam kręciła się wokół Bourbonów, to była loża Helios de la Vidua z Barcelony. Ona była znana z udziału oficerów marynarki wojennej i wolnomyślicieli. Potencjalne te kontakty niektórych infantów z tą lożą były, ale no nie możemy też tam się doszukać jakichś dokumentów dotyczących inicjacji. Jeśli byśmy mieli sobie podsumować, moi drodzy, podsumować dwór hiszpański, masonerię, no chodzi mi o fakty bardziej, a nie o jakieś plotki, no to mamy kilka takich faktów. Na przykład książę Montpensier był masonem w Cadiz, kilku Bourbonów też sympatyzowało z masonerią, natomiast Hiszpania była jednym z najbardziej antymasońskich krajów Europy. Monarchowie Bourbonowie od Ferdynanda VII aż po Filipa VI nie byli masonami. I to są fakty, o których wiemy na 100%. Natomiast też istnieją, wiecie, pewne takie teorie spiskowe, no bo ludzie lubią sobie robić takie teorie spiskowe różnej maści. No i na przykład mówią, że Juan Carlos, ten, który był zamieszany w te afery ostatni, z którym zresztą też pisałem wielokrotnie, miałem bogatą dosyć korespondencję, że on był masonem, no ale brak jest jakichśkolwiek faktycznych dowodów na bycie jego w masonerii. Tak samo nie ma dowodów na bycie w masonerii Alfonsa XIII, czy na inicjację w masonerii w jakiejś loży masońskiej Filipa VI. Co więcej, mamy generała Franco, bo generał Franco obalił króla Hiszpanii, a następnie na końcu wprowadził na tron króla po II wojnie światowej, czyli Juana Carlosa. I on nie był nigdy masonem, on był wręcz obsesyjnie, bym powiedział, masoński. Ja myślę, że te dwory, które przedstawiłem dzisiaj, to jest to dopiero początek, bo jeszcze mam do omówienia bardzo ciekawą dynastię Oldensburgów, czyli dwór królewski w Danii. To jest bardzo ciekawa sytuacja związana z masonerią.
Na pewno jeszcze sobie omówimy Niemcy, Prusy, gdzie mamy najsilniejszą strukturę masońską w Europie. Na pewno jeszcze wypadałoby omówić Rosję, Romanowów. To jest bardzo ciekawy wątek, czy też tak mi się wydaje, że to byłby bardzo ciekawy wątek. Natomiast, moi drodzy, na razie damy sobie spokój. Zachęcam do wejścia do grona wspierających, to po pierwsze, no i oczywiście również do lajkowania, subskrybowania naszego dzisiejszego spotkania. Ja zapraszam Was do drugiej części niebawem, żebyście, moi drodzy, mogli wejść w ten świat monarchii albo masonerii na tronach Europy. Myślę, że równie będzie ciekawie jak tym razem. Pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się, do następnego razu.